Konei atu I te whitu te kautau ki muri, ko te rere o Awataha I whakapea au ki te paipa wai. Taka mai ki nei rā, ko hahua ētahi wāhanga o te pūkaki, kia haumano anō wai te mauri o te wai, mēnā taonga o roto, pēnei I te tuna. Kei a tumamau harawira te roa nāke. I te horapatanga o te tangata, ko te rerenga wai o Awataha, ka tau pokina ki te whenua. In those days was you just put a big pipe and let the stream come through the little pipe. Ko te noho a te tangata, kai te horapa tonu. Because we're not only building houses, we're building communities. And to develop Northcote, we also need the infrastructure to support the housing. He oi kua pupu ake anō te awa ki te Ao Mārama. Ngā iwi mana whenua Tāmaki Makaurau sat with their treaty partners Eke Pānuku and said we want to daylight the Awataha, whakahoki kei te Ao Mārama. Ka rere anō te Ara Awataha I te 1.5 kilomita I te taha o ngā kāinga 1,070, ka whakatūria e kāinga ora ki tō taratahi. I kitea te hua o te whakaoranga mai anō te awa, I te pāanga mai o te āwha, I waipuketia katotia tēnei wāhi. What happens is effectively the overland flow path that was the historic Awataha stream ends up in here, and there's about 6 Olympic swimming pools worth of water storage in here. Ka noho hoki tēnei awa hei ako manga, mā ngā kura o te rohe. Part of the theme for this is to bring the tuna back into the system. And technically speaking, there are still tuna here. And we've found them through we've got native fish, the cockapoo, and tuna that are about this long. The students will have the opportunity to go down regularly each week and test the water quality. And with the tuna, with the return, we'll start taking count, looking at water quality and learning more about them. Ko whai wāhi hoki ētahi toi Māori hei whakarāke I tēnei wāhi. It's a contemporary Māori application of how you tell the story of the ingoa and the mauri of the wai. So as you can see behind me is just some of the balustrading and incorporating graphic contemporary components along the stream. Ko te tūmana ko hoki a ngā mana whenua, ka pēnei anō te mahi ki ētahi atu o ngā awa o Tāmaki Makaurau. Tumamau harawira, te Ao Mārama.